Аҟәа ақалақь ахада идҵала аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ахаҿырԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Иаҳҳәозар, азеиԥштә ҩнқәа ирыҵаркуа ашҭақәа, ашьаҟа ауаа рныҟәарҭақәа, апаркқәа, Аҟәатәи ашьхаҟны ирацәоуп ҳаамҭазы аиҭарҿыцратә усурақәа ахьцо. Аиааира 152 игылоу аҩнеихагылаҟны инхо ауааԥсыра зыргәамҵуа акы акәны иҟан ашҭаҿы ақәоурақәа рышьҭахь аӡқәа ахьҭатәоз. Иара амҩаду хада иахьаԥну инамаданы, имҩасуа ауааԥсыра рныҟәарҭақәагьы ыҟамызт. Уажәы араҟа ахаҳәцәа ақәҵара иаҿуп, аҩны иаакәыршаны абордиур ҿыцқәа шьақәыргылоуп. Сейчас ведутся работы по улице Аяира, 142. Уже уложили брусчатку и так планируют в кратчайшие сроки заливать бетоном. Вот, да, сам двор. Вот, двор более 30 лет никем не обслуживался в плане того, что не ремонтировался. Люди своими силами старались поддержать и въездную группу, и парковочные места, и также перед домоуправлением номер 3 по улице Аяира мы сделали брусчатку, уложили брусчатку, парковочные места сделали. Ранее там творился хаос, можно сказать так, потому что беспорядочно стояли автотранспортные средства людей, которые там останавливались или проживали там, проживают. И как бы упорядочили угол Ардзинба, Сахарова, ну, уже она переименована Аршба, генерала Аршба. Были проведены комплекс работ также по брусчатке и благоустройству дворовой территории. Аҟәатәи ашьхаҿы ҭыԥқәак рҿы аусурақәа цоит. Уаҟа ашықәс алагамҭазы ихацыркын актәи арка аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Уи ареставрациазы иадыԥхьалан аспециалистцәа. Аусурақәа актәи ахәҭа хдыркәшахьеит, уажәазы ауасҭацәа рнапы алакуп иара аелементқәа реиҭашьақәыргылара, аҭоурыхтә хаҿра архынҳәразы. По поручению главы города были составлены проектно-сметные документации по благоустройству самой горы Фуникулёр. Это комплекс арки, смотровая площадка верхняя и фонтан в центральной части. Вот. Эти работы ведутся сейчас до конца этого месяца. Мы закончили, практически уже закончили верхнюю площадку смотровую. До конца следующего месяца, августа, планируем закончить фонтан. И к середине сентября мы полностью завершим работы в комплексе арки. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә унитартә наплакы ақалақь ргылара апроект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа иажәақәа рыла, Гәыма амҩаду амаамынқәа рпитомник ахь узго аҟынгьы аусурақәа рхыркәшарахь инеиуеит. Уаҟа ашьаҟауаа рныҟәарҭаҿы ахаҳәцәа ықәҵоуп, ишьақәыргылоуп алашарбагақәа. Работы по улице Гума, которая ведёт к обезьянопитомнику, там расположено панно. Вот, тротуарная часть, каменная часть подпорных стен уже завершена. Остаётся у нас только восстановить именно панно, оно из глины, и его также подсветить. Вот, столбы освещения уже установлены на улице Гума. Тарас Шамба ихьӡ зху апарк ақалақь зырԥшӡо, ауааԥсыра бзиа ирбо аԥсшьарҭа ҭыԥқәа иреиуоуп. Араҟа аусмҩаԥгатәқәа напдыркуп Аҟәа ахадара абзоурала. Апарк агәҭаны игылоу аӡыршә дырҿыцуеит, иара иаҵанакуа адгьыл ҵакы реиԥш. Раԥхьаӡа иргыланы аӡацарҭа еиҿызкаауа аусмҩаԥгатәқәа нагӡан, ишьҭаҵан 600 метра инарзынаԥшуа адренажтә ӡымҩангага. Уи анаҩс ауп адгьыл ариашара, иҩаз аҵлақәеи амаӷи рхыҵәҵәареи иԥхасҭахахьоу ахаҳәцәеи рықәҵара ианалага. Уажәазы аусмҩаԥгатәқәа реиҳарак нарыгӡахьеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз Аиааира 30 шықәса ахыҵра амш аҟынӡа аусурақәа хыркәшахоит. Работы приблизительно уже сделаны на 50%. Вот, весь объём работ, которые скрыты, мы уже его провели. То, что касается дренажа, эти работы завершены уже. В дальнейшем укладывается сейчас брусчатка, устанавливаются поребрики, уже заказали столбы освещения, их производят. Также мы заказали фильтра и насосное оборудование для фонтанов. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿгьы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирҿуп, иара еиҭадырҿыцуеит ажәытә ишыҟаз еиԥш еицакрада. Ацҳа аганқәа, ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа рҿы ахаҳәцәы ҿыцны иқәҵоуп, амашьынақәа урҭ ԥырхага рырымҭарц азы абордиур ҳаракқәа шьақәыргылоуп. Именно элементы декора Красного моста восстановились, восстанавливаются столбы освещения, проводка вся, которая, допустим, располагалась на перилах, на перильной части самого моста. Мы его всё, весь этот, как бы, всё это хозяйство уложили и спрятали под брусчаткой. А так вот. Людей беспокоит цвет этого моста. Цвет моста мы не изменим, он исторический цвет, он будет красный, безусловно. Ну, мы консультируемся с архитектурой города, они, в свою очередь, также консультируются с Министерством культуры. И совместная работа как бы принесёт плоды, и всё это будет восстановлено в историческом виде и в первозданном виде. Аҟәа ақалақь амш аҟынӡа ихыркәшан Брехаловка аҟны игылоу арка, иара убасгьы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа ишахәҭоу арлашаразы аусурақәа ирылагоит. Что касается набережной, комплекс работ был проведён там по восстановлению столбов освещения. Работы пока ведутся. Мы отремонтировали комплекс арки на Брехаловке. Работы все завершены были до Дня города. Также был установлен мостик напротив кабинета министров. Иҳәатәуп, иахьатәи аамҭазы ақалақь иахьаҵанакуа акырџьара Аҟәа ахадара рыбзоурала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа, иара убас аҳабла ҿыц аҟны ишьҭарҵоит ахаҳәцәы, еиҭадырҿыцуеит апаркқәа ирыҵаркуа аҭыԥқәа.